Ahuehuete, poema. Ahuehuete, el viejo del agua, Ometeotl, Dios supremo de la creación, depositó el poder de la instauración en una semilla de ahuehuete. Ejecatl, Dios del viento, esparce la semilla para propagarla por todo el territorio del Anáhuac. Tlaloc, Dios del agua, lo atrajo y germinó en suelo húmedo, fangoso, pantanoso. Y la raíz del ahuehuete, como poderoso estoque serpenteante, penetra la oquedad de la madre tierra, buscando perseverantemente el recoveco subterráneo de los sinuosos escurrimientos del agua hasta encontrar el manantial. Por tal circunstancia se explica la cosmovisión de los pueblos originarios, quienes por tradición oral profesan que el ahuehuete es un sembrador de agua. Al crecer el ahuehuete, se transforma en gigante monumental, con dosel verdoso y colosal, cual vetusta y ejemplar referencia del mítico árbol de la vida. La corteza del ahuehuete, hojas, retoños y bellotas son nativos depositarios del poder sanador de la madre naturaleza para varias afecciones humanas. El ahuehuete histórico del Metro Popotla, en la Ciudad de México, Tenochtitlán, donde el Tlachihuali Gachupín lloró amargamente su derrota en su noche triste, y para el pueblo mexica es la noche victoriosa. Los ahuehuetes ecológicos en Chapultepec, el ahuehuete turístico en Oaxaca, el ahuehuete místico en Manantial de Chalma. Por su infinita longevidad, por su esplendorosa belleza, por su eterna verdosidad, por sus colosales dimensiones, por su arraigada historia y tradición, el ahuehuete, el viejo del agua, fue declarado Árbol Nacional de México.